Saat sedang menyapu taman, panda kecil mendengar suara misterius dari air terjun dan merasa takut sekaligus penasaran. Ketika mendekat, air terjun ajaib itu mulai berbicara, membuat semua hewan terdiam dalam keajaiban. Air terjun memberi pesan damai, dan panda berharap semua hewan bisa hidup rukun bersama. Sejak pesan itu datang, taman menjadi damai, dan panda percaya keajaiban membawa kebahagiaan. Namun malam itu air terjun kembali berbisik, tanda petualangan baru akan segera dimulai.